Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bedi mi tantam kanti bralen, yamboi kanti bralen, te alen e fadon ini wi kondre, watra e tan don, a e tan teri bun furu sma. Dati meki now ya so a ministeria fu OW de tranga tranga e wroko fu seti den difrenti pompu kon di mu yepi lusu a watra problema abra a heri kondre. Ministri Riad Nurmohamed makandra nanga sabimanman di abi koni fu den tori disi go na ini a veld go luku fa den wroko disi e waka, san e psa, san musu psa, èn fa a sa musu psa. CELAC na wan konmakandra pe Latino kondre moksi nanga CARICOM kondre de na wan fu kruderi difrenti tori fa fu tyari den difrenti kon tren pe den kondre disi de kon na fesi nanga ala sortu tra politiki tori. Fu a di fu aiti leisi a konmakandra disi sa hori na Saint Vincent and the Grenadines. Owktu presidenti Chandrikapersad Santokhi sa teki prati na a konmakandra disi di sa hori fu 1 maart te go miti di fu 2. Feifi ambasadoro, noso sma di sa tron ambasadoro, tu den wroko di psa de langa papira poti ini anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi taki den kondre seni den kon fu tron ambasadoro dya. Wi e taki abra sma di sa tron ambasadoro fu Doisri kondre, fu Azerbeidzjan, fu Nieuw-Zeeland, nanga Slowakije, nanga owktu Paraguay. Sranan e hori mati nanga den kondre disi èn a stinga di den stinga nanga makandra sa kon moro span, kon moro dipi, kon moro bradi, kon moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.